Quelle est la symbolique de Dogo Fara ? Alors, la signification de Dogo Fara. Déjà, Dogo Fara, c'est en bambara. Hein, le bambara, c'est une langue qui vient d'Afrique de l'Ouest, hein, en fin de compte, comment expliquer ça ? Enfin, voilà, c'est une langue qui vient d'Afrique de l'Ouest. Banna i parl le bambara, i parl le malinké, i parl le sousou, i parl plusieurs langues comme ça. Et donc, nous, du coup, Dogo Fara, en bambara, il veut dire petit rocher. Hein ? Dogo, il veut dire petit, et rocher, et Fara, il veut dire rocher. Et pourquoi petit rocher ? Ben, la, mon ami Massa, i sa ésplik aou in ti pé pourquoi petit rocher. Petit rocher en français, mais ti galé en créole. Ti galé. Mé kan nou di ti galé, bon, na plizièr morso la fine sort ti galé, mé ti galé, normalman, ti galé, i di, té, marmay la néna ti galé. Oubien dan in afèr, koi. Sé sa mi di talèr la. Donk, ti galé, donk voilà, nou di pa, bon, voilà, nou néna ti galé. Donk, sa nou yèm, sirtou atravèr le balafon. Dogo Fara osi nou reprézant l'instriman la, le balafon ki, kom la di aou, le bambara, sé l'Afrique de l'Ouest. Ouais. Nou reprézant osi l'instriman in pé oublié ki té dan le fénoir, le balafon la. Donk, sé sa osi nou vé mèt an avan. Sé sa in pé nout mésaz, Dogo Fara. Vous avez sorti un single fin 2014, parlez-nous-en. Sé ke le ti travay ke nou la fé dopi 2 zan la, é le ti galé de shakinn ant nou dan le group. Donk, nou la voulu ke prézant sa vréman su in ti single pou vréman dir, bon, voilà, Dogo Fara lé la, nou la fé in ti travay déza. Sé pou prézant anou, nou ariv osi, nou lé la, koi. Donk, sété in pé le rekonésans de tout shakinn, parske finalman, shakinn dan son parkour la fé son ti shemin dan la mizik, koi. É la, nou retrouv anou la, é sé dé marmay de kartié mèm. É avan, ben, nou té zoué an football ansanm, tousa, mé la, mizik la shanzé, la, lé gars la fé zot ti parkour mizikal, é la, nou retrouv anou. Shakinn la anrishi ali dan son kiltir, de tak, tak, l'Afrik laba, lot i aprési le jazz, lot i aprési sa. É la, nou la gingn ramenn sa isi, tout ansanm. Donk, sé sa in pé le, koman la nou travèrs konmsa, nou la. Donk, tout le single la, sé pou prézant sa déza. É Kabaré épi Walila, sé dé konpozision. Donk la, bientôt, sa, normalman, lé déza sorti, hein, mi èspèr, voilà, ke tout le moun i koné sa. Dogo Fara, le single. Après la carte de visite, l'album ? Dans l'idéal, ça serait de sortir l'album l'année prochaine. Si Bondié i ékout anou. Nou la pa ankor rant an studio ou koi ke se soi, hein. Nou la fine prévoir lé morso, i fo nou bos in ti pé dsi, remèt lé shoz bien karé osi, parske voilà, travay an studio é fèr de la sèn, sé pa la mèm shoz, voilà. É du kou, nou, nou té plis sèn, sèn, sèn. Donk la, voilà. Une musique métissée que vous allez porter à l'extérieur ? Voilà, ben, nou i èmré bien, bien sir, bien sir. Voilà. Nou lé antrin de monté, voilà, nou pé dir sa konmsa, si ou vé, mi koné pa. Mé voilà, nout but, sé sa osi, sé d'in moman doné, fé in ti pé de bri, épi éséyé de sort in ti pé de la, éséyé de fèr voir in ti pé nout stil osi. Voilà, voilà. Nout stil ayèr, in nouvo produi, koi, in nouvo produi, parske, bon, nou ékout in pé de tout, mé ziska zordi, bon, mé fo èt in pé fou osi, an fin de kont, hein. Fo tèst in, konm in kari, fo tèst in nouvo kari, in nouvo zafèr. Ouais. Donk, sé konm la mi di azot, sé le balafon osi, mélanzé avèk la bas, lé pèrkision, le goni, épi razout dé kèr, dé voi dsi, fé dé kréasion. Donk, nou lé in pé ladan. Fo nou amiz anou, la mizik, fo s'amizé, fo nou amiz anou, koi. Voilà, fo nou amiz anou. Nou na tout lé zéléman, épi nou fé in ti sali osi lé gran mèt osi. Voilà, Ali Keita, Sory Diabaté, ke nou la u lokazion de travay ansanm, tousala. Kotoiy azot osi, donn anou zidé, ésanzé, voilà. Épi tout lé zami osi, ben, tout lé zami osi, té, sali azot. Tout lé zami i anvironn otour de Dogo Fara, la fami, tousala. Tu vois, tousa, i sé in tou osi, i èd anou osi, i inspir anou osi de nout kréasion, de nout bann morso, koi. Merci Dogo Fara d'avoir accepté notre invitation. On vous souhaite une belle continuation. Et nous, à présent, on va voir où il faut aller pour un bon concert les jours prochains. Agenda.